Díobh is mis orlaoiní Cara agus tá anseo ag seocéimithe IADT consúla caithfh ar na obair ionach atá ar bun ag roinnt do na daoine óige is cruthaí atá ag teacht chun cinn in Éiríonn. Tá annach cuasaí agsúla anseo ag an IADT agus stocha an cuasa gúlim se pléireach go háirithe na cuasaí scanán agus telefíse tá it's bunchéim ceir bliana bunchéim an áireacha tá áit gin in na daltaíiste ar go chéinsar rud idir scanán telefís agus mar sin agus is stocha gur bé ceantas na cuasaí is inanta ó hebh a bheith déanamh scanán agus telefís go practicúil sa tír. This is my graduate film. It's called Skin Hunger. I majored in experimental filmmaking, so it's an experimental film and it's about human touch and human contact in our tech-focused world at the moment. Especially Éiríonn Cleary, tá dtíre críochna an cuasa seo in IADT. Má clár televíse rinne méid the collectors in thar is clár televíse lán ceol faoi ceol tradiisiúnta agus co-ceangalta ceol. My name is David Power. Studied 3D design, model making and digital arts in IADT, and my final project I made a video game wherein the world has flooded and you have to survive on water, so I used a lot of ideas from eco-communities and just general recycling and kind of incorporated that into my design. An cóirla is mó a bheitcha gom de alientóirí de scanánóirí daine tá déanamh rudí cruthacha daine óga ná inis scealta maithe. Sin rud is táchtaí. Is cum cén meán atá úsáid go tú cén bailach na bhfuil tú a ddírig na scealta sin ancient an rud is táchtaí ná go bhfuil tú i gcin sin scealta spéisiúla ar bhealach spéisiúil ar bhealach spreagúil chun lech féchna nó lech déisteachta nó pe duine a spreagach chun beidir smuintóireach déanamh nó fechan rudí eile ar bhealach difriúil ar slite difriúla.